23 अगस्त को त्रिपुरा में statehood demand day मनाया गया। आईपीएफटी अध्यक्ष प्रेम कुमार रियांग के नेतृत्व में कार्यक्रम आयोजित। लुकुरोकनो और लुकुथुम पंडाओ क्षेत्र से लोगों की भारी भागीदारी। युवा आईपीएफटी मंत्री शुक्ला चरण नोआतिया ने राजाखोर में रैली निकाली। रैली में पार्टी का झंडा भी फहराया गया। एनएफएनएस राष्ट्रीय सचिव एस सन्याल हुए शामिल, स्टेटहुड आंदोलन को मजबूत करने का दिया संदेश। स्वप्ना देबबर्मा, प्रदीप देबबर्मा और बुधा देबबर्मा की मौजूदगी। आईएमडब्ल्यूयू अध्यक्ष तरुण कुमार देबबर्मा भी हुए शामिल। नेताओं ने कहा, 23 अगस्त है त्रिपुरा के स्टेटहुड आंदोलन का ऐतिहासिक दिवस। Khulumo jotono, tei jotoni Tripura basi, ebong jotoni Tiprasano. Ang tini party IPFT ni Rajya Committee ni Sobhapati wngwi, ani joto Tiprasa ebong Tripura basi joto ebong Government of Tripura ni jera prosason tongnai jotono no ani khapang kha kaham tei ani kabokmung. Chini party IPFT bigoto 2009 ni simi no o party achaio. O party achaimani ektai no uddesho je chwng Tiprasarok thangwi tongnani bagwi chini kaisa no lama je Autonomous District Council obono purnango kaisa rajyo swnam mankha hwnkhe ba chwng joto yok sinai. Hai hwnwi achaimani chwng o Autonomous District Council maimo salno no chwng Statehood Demand Day hinwi chwng palai phailaio. Tei abo maya sak palai thangnai. Ba paibai bo chwng abo chini purnango rajyo maimo sal hinwi chwng palai thangnai abo poroborti somoyo. To aboni bagwi protek bosoro chwng kiba Khumulwng, kiba Agartala, kiba Delhi, specially Delhi o no chwng protek bosor thanglaio. Majkhano chwng Khumulwng duibar khaikha. Tei 2016 o chwng Agartala Astabal moidano khaio. Tei tini 9 bochor por o tei waisa Astabal moidanni gana o Mura Chumuni theke Drop Gate ayang Women College thangmani lama twi o chwng gathering wngnai. Abo chwng joto prosason bai chwng salaikha, abo chwng permission bo mankha, chwng jaga bo mankha. To abo chini program yago tei jora kwrwi kha, agami 23 mani no khwnani salo kheno wngnai. Teisa jora tongsini jotono o khobor ba jotono thani kabokmung tei jotono sirimung social media ni madhyome o ang phaina tongmani, phiya ani joto General Secretary ba tei joto chikon chikon program o joto no awai khaijak tongo. Hai phano ang tini overall teisa jotono thani o koina ma phaikha. To aboni bagwi specially ani jara kormi somorthok tongnai rokno ang abono koinai peaceful, shanti, sompriti bojaigwi, susringkholani bisingtwi khwna joto phailainani chini program khwna phung diporni 11ta ni simi chwng chengnai. Tei chini program 3ta 4ta jora tongo. Jotono norok abo notification manjak. Tei chwng governor ni thani bo kaisa protinidhi dol thangwi chwng deputation team thangnai. To aboni bagwi chwng Tripura hao kwbangma rajnitik dol tongo, joto rajnitik dol no joto namoni jorao jani jani program ba jani jani movement khlai laio. To chini bo to dharabahik bhabe chwng khai phaimani, abo chwng to pogwi maya, abo chwng ma khai naino. To aboni bagwi chwng Tripura hao jekhe tongkho chwng number one chwng Tripura ni poristiti no chwng kaham ma tonnai. Poristiti ni bisingtwi no chwng kaham ba susringkhola ni bisingtwi chwng chini andolon ba chini movement ba chini jeta kormosuchi abo chwng ma palainai. To aboni bagwi joto hachal sampani Damchara theke Sabrum, nini Agartala theke nini ayang tamo sanai Simnapur, Kanchanpur, Anandabazar, Dosda, Korbok, Gondachora, Silachori, bibhinno jaga theke jara chini tongnai kormi somorthok jotono khna, aichukni simi baksa hachalni phainai, baksa hoito baksa 8ta rogo phano rowna rwlainai. To joto thani koimung tongnai je 11ta ni chini je program no jora tongsingo no joto phai manjak phainani. Tei ang prosason no party IPFT ni pokho theke ang abo koijak prosason no je borok chwngno chubanai ba borok chubagwi no chwng tini khna program khainani chini ekta poribesh chwng tabuk khlai tongo. To aboni bagwi teibo khna chwng nahoi 15 theke 20 hajar borok obosoi wngnai ba ektu besi phano wngnani chances tongo, kom wngnani digi thangya. To aboni bagwi ani Agartala o jahate kuno onno kuno poristiti ta wngthung, ei aboni bagwi ani prosason no bo ang koimung tei borokno ang khabai khubai mane request ma khaio, abedon ma khaio je borokni kahamni bisingo teibo kaham jahate usringkhol wngya wngthung. Aborokno party ni pokho theke no ani borok thani request ma khaio. To asabadi obosoi wngnai. To aboni bagwi alada kok kau to tei kuno sana kwrwi. Ani obono sana naigo je ani songothonni je IWFT, Youth IPFT, ATISA, IMWU, tei party IPFT, chini thani pachta chini sakha songothon tongo. Joto songothonni borokno khna participant khainai. To sudu songothonni borok ya, chini kormi somorthok aborok jotono phaibainai. To borok joto kaham kwrwng khe sokbainani, teisa kaham kwrwng khe chini program no paibaigwi teisa kaham kwrwng khe jani jani nogo soknani. Abo chwng joto jani jani bacha phurno chwng jani jani biswas. Joto chini nini ani jotoni saka o chini Ishwar Kaitor tongo. Chwng joto bono biswas khaino, bono chwng loge khaino. Bini loge khe chwngno twiwi chini program no jahate success khai thang manthung. Teisa kaham khe phaidi, kaham khe phirok thang manthung. Lama hachalmani gari gura kwbangma rok khe phaibainai. To gari gura jahate kuno golojog ta wngthung, kuno accident ta wngthung, Kaitor chwngno chubathung. Abo joto ani division ni hoite phainai ba bibhinno elaka ni theke ani kormi somorthok phainai, baksa bike bai phainai, baksa auto bai phainai, baksa bus bai phainai, baksa train bai phainai, baksa commander bai phainai, baksa nini Max bai phainai, baksa bibhinno dhoroner arrangement khe phailainai. Tei jotono kaham kwrwng khe sobainani bagwi ani bektigoto torof theke ang jotono koijao, joto discipline khailaidi, jani jani phainani phuru jani jani jaga o no kaisa team swnamdi, volunteer team, kaham khe volunteer team swnamlaigwi gari jahate discipline ni bisingo overtake khlailaiya mani, nini tongthogwi jala wngwi nini age piche khe wnglaigwi jahate deralaiya dikhiye kaisa susringkhola ni bisingtwi phagwi sokphainani bagwi jotono thani kabokjago. Abono ani tini ani jara media ni hoite ba tabuk ma saka je abo khub ekta bwkhao tension tongo, karon sara Tripura ni borok jehetu phainai. Khe a program success wngnai wngya abo ulni kau, abo obosoi wngnai, wngya wngnai wngya ni kuno kau se phaiya. Phiya ba o phainai rok ebong thangwi phaiwi thangnani aro o kaham kwrwng khe wngnani aboni bagwi se teibo tension tongo hai se. To aboni bagwi chini thani Ishwar tongo, Kaitor tongo, chwng biswas, chwng mungsa wngla, chwng kaham kwrwng khe phainai, chwng thangmanai. Tei joto bo jani jani manijak Ishwarno, chwng uansuk laigwino chini samungno success khainani abo dophani samung. Abo chini samung ya, sudu rajniti vote bachagwi kwplai kecheng wngnani bagwi IPFT rok hai khe wnglai hwnwi chwngno hwnjago. Chwng kechem phuru bo kechem, tini bo chwng kechem no. IPFT 2009 ni simi phaigwi 2018 o ekbar sorkar o chwng asto jona MLA wngkha, dui jona montri wngkha. Aboni pore o teisa kwrwi kha. Hai khe bo chwngno nosto kha, chini party, mane, teisa tola o okhor thangkha. Aroni jaga o chwng kaham no uansukma bai tini teisa party torwi phaiwi chwng khna o 15 theke 20 hajar borok nij kom ni bisingo 15 theke 20 hajar borok twiwi Agartala Astabal moidan ni gana o Mora Chumoni yang nini Women College thangma lama tei uttor gate yang phaima lama twiwi o chwng gathering wngnai thang tongo ebong agami dino teibo hangano abo ani biswas. Abono tinini ani kok kwcham. Jodi nwng tei onno kok swngna tongkhe ba swngwi mano. Norokni media friends rokno tini chwngno coverage khaima bagwi tini chwng khwna chini 23rd August ADC mamani sal, 1984 o ADC sal mamani din 23rd August o chwng o salno rwgwinai party IPFT 2009 ni simi 23 August state gathering Tipraland Statehood Demand Day hinwi palaijago. O palaithani chini party IPFT bedek, Youth IPFT, tinini simi chwng je volunteers rok chwng jotono flag kailai tonglaio. Puila chwng chengwi phaikha Colonel Chomoni ni simi, tabuk Astobol jora sokpaikha. Chwng tabuk kisisa satung ba belai tungmani bagwi kisa lenglainai, chwng tabuk tesa kaiphinai. Aboni bagwi chwng jotono khanani bagwi toyar wnglaijak. Norok youth rokno tamo kwcharna muchung? 9 bosor pore toro Agartala tei rally khaina thangwi tongo. Nong volunteer bwswk, bwswk borok bangnai tei norok bomo hai khe manage khainani uansugwi tongo? Belai khe hambai. 2009 ni simi 2016 jora chwng Agartala khaijakha. Aboni pore 2 bosor chwng Khumulwngo khaijakha. Aboni pore tei 1 bosor a somoyo corona mohamari ni bagwi chwng subdivision wise khaijakha. Aboni pore 2 bosor chwng Delhi khaijakha. Tei taklai hwnkha hwnkhe 9 bosorni pore chwng Agartala khlai tongo. Ang athani sara Tripura ni chini Youth IPFT rokno kobongna muchungo, norok jotono kaham kwrwng khe phailaijak di, susto khe phailaijak di. Chwng khe IPFT wngkha, chwng chini party wngkha, chwng chini party wngkha belai khe discipline party. Athani sara Tripura rajyoni party IPFT, IWFT, Youth IPFT, tei ATISA, IMW, ang jotono no kobongna muchungo, norok kaham kwrwng khe phailaijak di.